Sang Rama sumawur ban inggih idudani sanedakan uang yang didiam disampuni kamu niku daging atur dani sanganoman ring lingiki di sangaramo dewo ni mangkin ni di sangaramo digelis raris ide nyabukang pengandikeun wadah paman lautang paman mewali daging pengandikani dane ban pasti kepisan ring dani sanganoman paman ni paman sanganoman ane mule sayang amanireun kiwale kini nyentuh paman mu jani paman mau balik buin aturen sang Dewi Ayu yen po balik pamane tangkil ring rabin manireune ring ideuni diah situ aturang pesan nyen daging pengandikan manireune tenena suamang desuci ner setun yen idulakar teu mai diapan manireune mesad wajeng berpangsi deunyeun ide mersih kang ngarageuk ngeningang mino kadi kayun nidane gitu paman ngardi ledang pikayun sang makesadung jalaran buku akitu pangsi deunyeun ngardi keliangan kayun nana kesane nyandenan pamucuke buku manireun marut sudo mangak kadiamuni kepuput manek daging pengandikan ide sangarano ketunas oleh ide sangano ngelantur dan ngatureng penyuk semaning mana kondugi ngelungsur pamit mejanten kedulur ngantuk dani ngaturang semah pangubakti dakating kelintang pernamyu tur maning lantur dani ngelungsur mau pamit sang gelis mamarga
ngaturung ningayang titiang di sesampune dane puput ngelungsur mau pamit sang Anoman ring sang Rama Dewa wih Dewa Ratu Agung digelis pemargan dan ini miper dan ini makin pada ketangkil ring sang Dewi gumanti jedani ngemargi yang daging titahi desa ngaramut tangkili ringgi sang parameswari sing keratu parame suari sampun nidani persidi parap diri wah iya mami tangelungker di tiang ratusan maraga jadi dua rusang mangkin lumaku sampun nang ratu medrebe kayun sumelang sumang sayu duaning titiang sampun meresidayang tangkil ringi rake mangkin dulu si ratu nabda bang rake ratu duagung jeung memargi ratu memargi ya sang Rama manut daging pengandikan idune punut di tiang ratu sampun sadio kayun idune jagen nerimanin sepengarau iradune tangkil Mako Dewi Duru sang ratu masuwe Oriantu kadiamunike nyen sampun tinglas pisan ratu agung sang make parameswari palungguh ratu nemangkin duru sang ratu memargi suwe canin puniki titiang parekan ratune rewo sepupu mebusan namun api sekolah paling hidup sang Dewi Sida nada bang ragep jaga mersihkan ngaragan idene nenten carita yang titiang sampun mangkin puput antuk hidup punika saminya Dewi Sida gelis memargi duaning kebatek kayun mangde meresidayang gelis ide ketemu
kelawan Dede Sang Rama Dewa maka wanang nenten nganek-nganeken malih hidup memadi jegangsar pemargane dane sampun rawuh ring apa seban Dewa Ratu Agung sampun nemangkin raresida kacerite arauh ring peseban penangkilan puri lengke purune ya pranamiyat bakti asru anjing niri kering peseban penangkilan puri niri sampun raresida ngadang rage sakejenyaku pangkar kali ngaturang sembah pangubakti dagating pernami Sang Rama semu duka aturuning ayang titian dikalaning ide dia siti sampun ngaturan semah pangubakti wah Dewa Ratu Agung dados mekliap tade warning ide Sang Rama Dewa mekliap beabarak meciri dan makin mengapa miduke menampisin wangu baketin Dewi Sita Oriantuk satu inaluyu ide Sang Rama Dewa nampisin minekadi batin ide Sang Nidyasita sane kelintang wiyakti suci nirmaletan pelete pramangkin lempor dia kesieteman ini disampunnya sapunike tadu perbawan itu Sang Rama Dewa kecingat oleh Nidyasita dikalaning ide ngaranjing ngiri kering peseban penangkilan kerase anduk ide dikalaning punika je permangkin nuk nyen kayun idune lempor cokor idune ya king dan sini wit sangkaning punika taler je paramangkin kadip subawani dene ocem winaluye kadip pucuke kapejek tunyung tanpa banyu wiyakti ocem pisan sedih subawani dewe rengajang Sang Rama Dewa
subawani denisane layu punika wantah rina kalaning ide macepuk mesadu ajeng ring ajeng ide sangaramo dewa nyada pada iado amanguntul malik nenten purun wiyati demececinga nyingakin subawani desa ngaramo dewa yek tekenguntul ide mandreng pertiwi niri kering pesebang warni oceng reng samiteng yen paradi wilangan ini kewentenan subawani denesane ayu punika ye permangkin megentos dados bine dados jete kelayu dus untul nangis aku nulis Dewa Ratu Agung Uyati nenten kerasu raris toyan pengaksin idune memah melusin minokadi kekalih pipin idune jek tekenanis tanpa pegatan sahe nguktik ngurik pertiwini rike